Vamos ver. Ah, tu não sei como. Aí é igual ao tempo. Dobre vaka. Bora. Zotri Selja, patu një deklarat publike para disa qasave, zotri Skender Xhepit, ku tha që ju nuk i keni tregu drejtë se në atë listë ku do të nënshkruhet edhe ai, është edhe nënshkrimi i Levicës, dy deputetëve të Levicës. Cilat që ndonë e vërteta, për shkak se dhe natën kur u bë kjo iniciativë, ju nuk ishit këto. Jo, njeri kur ka ndonjë hallë, mundohet të gjej arsyetime të pa baza dhe të gënjeshtërt, realisht. Kërkush nuk është fëmijë, dhe të gjithë secili e din që lista që është nënshkruar për të arzumun qeverin. Apo. Dhe natyrisht, ideja e erëzimit të qeverisë është rrëzimi i një qeverie e cila s'kishte se si ndodhë ndryshe, po të shëndrohet një regjim hibrid, dhe ideja bazë e një shumicet e re, si që janë deklaruar edhe në paraqitjet e mija, është që qytetarët t'i bëj më të lirë. Dhe kur flasim për lirin, kërkush nuk ka nevoj asë një të manipuloj. Apo. Unë nuk du të mere me detaje, sepse as pak se janë të vërtet ato që kam dëgjuar, unë nuk kam nevoj të mashtroj dikën, zhdere kam qenë i hapur, sidomos kam shumë kujdes me, edhe me deputet të cilët janë në koalicion, dhe ideja është kjo, liria e qytetarëve, për të vendosur me vullnetin e lirë të tyre, për zgjedhje, në qoftë se konstatojmë që është shëndruar një aparat i shtetit i cili kufizon lirinë e shantazhon qytetarin dhe lirinë e tij. Дали пропад на парламентарното, новото парламентарно мнозинство, со оглед на тоа што Реджеп рече дека додека се подписите на левица, неговиот подпис не важи? Не мора да значи дека е пропаднато новото парламентарно мнозинство, бидејќи пошто се е најавено дека денеска ќе почне процедурата. Гледате, премиерот се двоуми дали да дава оставка или не. Па ние како опозиција му помагаме, ајде, да го тераме за да се одлучи на оставката. И тоа најверојатно денеска ќе почне. За таквата постапка треба нели 20 пратеници. Ние имаме 61 подписи на пратениците, што е доволен број за да падне овој хибриден режим. За алијанса на албанците не е проблематичен? Подписите на левица не се проблематични за алијанса? Дај да не се... Не би сакал сега да зборувам за нив. Него цела ова работа што се тера од пиарот на Дуи, мислам дека нема смисла. Ајде да ја кажеме вистината. Се зборува за една политичка партија која е сега формирана, нели? И која има само два пратеници. Ниту се во можност да ја трнуват Македонија од НАТО, ниту се во можност да, не знам, да го трнат и јазикот за употреба на јазиците, а на никаков начин не може да ја повлечат признавањето на Република Косово. Нели? Знаете што? Овој начин на водење на пиар е многу низок и го покажува лицето на Дуи кои се плашат и на кои им е важно само една работа. Власт да ја држат. Власта и по цена на заробување и испразнување на ова држава од страна на граѓаните кои секој ден ги полнат автобусите. Ако треба да се зборува за нешто антиалбанско, зошто не зборува за СДСМ или за ВМРО? Или се плашат дека некој ден треба да седнат со нив за да прават власт, така ли? И сега се занимават со не знам, некој подпис од тоа една политичка партија, која е подпишано само за да падне ова влада. Ништо повеќе. Не, бе, прашам, бидејќи имавте и вие ставови прашувате, околу левица, ако сакат, ако сакат, ако сакат да зборуваат за, не знам, антиалбански партии, нека зборуваат вистински за тие антиалбански партии, а не за некоја партија која нема ни, не знам, ве пратеници и сега е формирана. Или калкулираат со оние други.
Тоа е прашање. Дека бидат правен. А ја не те ведешам по инвестиме политик, че не те во некат коалицион, а не те ведешам се, нëse нук, нук калон инициатива Juve për rëzimin e kësaj qeverie, a një të vetë deshëm se në qëfar pozitë dhe partia juaj dhe alternativa dhe opozita shqiptare? Gjo, ne jemi të vetëdijshëm për shumë çka, po më tepër se për gjithë çka, unë jam i vetëdijshëm që populli që unë përfaqësoj s'është i lirë. Është i friksuar, liria e tij është në trek, blitet, blihet, kërcënohet, shantazhohet, dhe natyrisht në situatë të tillë, unë duhet bëj gjithë çka. Flas si eksponent politik dhe as pak nuk e kam shqetësimin ke karriera ime politike. Në qovë se populli që unë përfaqësoj nuk është i lirë, s'ka që më duhet një liri e stisur e imja personale ose një grupi sa një grush njerëzish të cilët veshën me kolare dhe me petkun e deputetit ose në një funksionerit. Unë nuk jam gatë njerës që mund mlej ndërgjegje ime të jetë e qetë dhe e pastër, kur kam për obligim dhe detyrë që t'i bëj njerëzit të ndjen dhe lirë, dhe të vendosin në bas të vullnetit dhe lirë dhe jo në bas shantajit dhe kërstimit. Gospodine Sela, gospodine Tregjepti, një dhe va podrëshkë videjki, në zinë se do kërë gujmët e dogovoreno e zajedno së Levica, ato i ne pritëkja da bide në istë listë o Levica. Ne sa kam da prejudiciram nikogo, nego ajde prashuajte go za vistinski të priqin. Ne dhe ka znam, ama sigurno ne e to. Da li označe ka nemate mnozinstvo sega? Po momento, ako treba se glasa, imate li 61 glas? Тоа ќе гледаме, кој ќе се гласа. Ева, во моментот, ако треба. Во моментот, јас не можам да зборувам надвор од тоа што имаме во список. Имаме 61 подписи. Некој најавува дека ќе се повлече. Причините нека ги искаже сам. Не изманипулирам, бидејќи не знам малолетен, за да биде изманипулиран. Се подпишал во список. И тоа е тоа. Зотри Сели, ако ни беседуваме ме зотри Гоши, на ушки чендрими альтернативи, або и ветам ми зотри Реджепи? Ешто, натуриш, ветам чендрим персонали зотри Реджепи. А му тразикој коалиционин твоим альтернативам ки чендрими зотри Реджепи? Нук е бесој, нук апсе. Дали сте имале контакти со пратеници од Дуј? Контакти? Во насока да ги приклучите кон ова најавено мнозинство. Ќе бидете информирани и ништо не е завршено. Благодарам. Фалдери. Фалдери.